Fi wedi mentro draw at y gwartheg Limousin erbyn hyn a dwi'n cael cwmni Glyn Howardson o Nant Glyn Dinbych i fynd drwy'r gystadlu fan hyn. Bore da, Glyn. Bore da, Iwan. Yn fore braf, mae'n fore da. Mae o'n dwydd ideal i gael ddangos gwartheg yma. A gwartheg o safon, Glyn. Ti'n cael cyfle i weld y brydau amrywiol sy'n yma? Chydig bach, do, ond mae'r safon ostod yn uchel yma'n dydi. Bob beth, bob bryd a bob beth. Ond dyn y gwartheg Glyn mwy ti? Ie, cyfandirol? Ie, cyfandirol, ie, wedyn dyn ni'n cadw dipyn o ddechod chicken a wedyn croesi'n dol fel Limousin wedyn. Ie, ac yn gweld yn gweithio'n dda? Yndi, hynny mae o'n, yndi. A wedi bod yn cystadlu cryn dipyn hefyd yn y sioe dros y blynyddoedd eto? Do, a ni golli'n blwyddyn y ddwy a wedyn dydi dod yn dol o'n i ddangos. Di wrth y modd yn dangos a wedyn. Na, mae'n neis iawn. Mae'n rhywbeth special yn does am cipio gwobr fan hyn yn y sioe fawr. Mae o werth dipyn. Ar wefr na Glyn yn dyfa? Dyna, ie. Ac i ni'n gweld y dosbarth yma nawr, y dosbarth 5-3 nawr, i'r teirw ifanc yw hwn nawr, yn dyfa i'r tarw ifanc gore wedi i enni ar ôl y cyntaf o nawr 2025. 3 tarw, wel, arbennig fan hyn. Chris Penny'n beirniadu, ti'n nabod Chris yn iawn, yn ddyn adnabyddus yn y cylchoedd cystadlu yma, yn dyfa? Nhw wedi cael hwyl dros y blynyddoedd dda iawn, a wedyn ni'n siwli fan o'n 3 Cymro, wel 2 Gymro a Mared, 2 o Sir Fôn. Dyfan James a wedyn 2 darw gyn Papo fyma'r ail a trydydd yma. Mae'r tarw yna'n y canol yn darw arbennig, jyst y ffordd mae'n sefyll. Steil, yndi. Dos e. Lot o deirw ifanc gyda'r teulu yma yn y sioe eleni. Fi sy'n sgwrsio gyda Llyr a Lora a ddoi ac bleser gweld i stoc nhw i gyd. Maen nhw yn, yndi. A ni brynu tawr gyda fo, jyst 2 blynedd yn dol wan. Wedyn, dyn ni dechrau cael lloiau dan fo wan wedyn. Na, maen nhw'n breidi'r stoc o ddifri. Ydyn glei. A fel wedys ti ar y pen wedyn 3-6-8. Mae da ni'r tarw o Sir Gar yn dyfa teulu James. Ie, wel, dyna fod i tynnu hwnna fyny. A wedi mynd â hi. Yndi. Pam ti'n meddwl bod Chris ti'n mynd am y tarw bach yma, te Glyn? Wel, swn i'n dweud mae tarw steil. Dwi'n meddwl does ddim lot o wahaniaeth rhwng fo a tarw Papo. Ond wrach fyna fwy o siap ar hwn. Ar y cwarterol na. Cwarterol na. Ferthol, yndi. Yndi. Mae'n glamp o darw yn dweud y platiau yna, ni'n gweld y cwarterol na nawr. Yndi. Mae, fydd yr ail dod i fewn bil yn dosbarth fo wan. Dyna chi lun da ohono fe fyna nawr. Ni'n gweld eriore fyna, yndi? Mae yn, yndi. War y teg. Tarw stylish. Stylish di hwnt. A war y teg yn ddosbarth hynod o gystadleuol. Yndi, mae o. A beth am y cystadlu? Ti wedi bod yn gwylio chydig o'r dosbarthiadau yn y Lims, beth cyntaf, dwi wedi bod yn crwydro fan hyn i fynd draw. Mae'r safon i fi o'r hyn dwi wedi gweld yn y siediau yn anhygoel o uchel. Yn y Lims eleni, a'r niferoedd sydd yma, hynod o uchel. Mae, dwi'n meddwl fydd y sioe dda o'r y females yma. Dwi'n meddwl fydd hyn i'n gryfach na'r cyteirw mewn ffordd, ynddi. Ond mae'n ambell i hen darw mawr yma fyd, yn does? Oes, mae oes. Nes i golli gystadleuaeth cyntaf o hynny. Ond na, maen nhw safon uchel iawn. Dyn wir. Arbennig, ond dyna ni te, nôl at y canlyniad. Dyma'r tarw buddigol i'r dosbarth y teirw ifanc. Mynd i'r teulu James a llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw unwaith eto. Arbennig.